ni kuɛ naath nɛn ka̱pkɛ gaŋ kɛ gan man ni nyal. Kä jɛn jäl ɛ lɔrɛ. Gan man ni nyal gaŋ a wanɛ mɔ yɔ̱ŋ mi lɛl iŋun ɛ na i̱ nar ɛ bo̱o̱ yio̱o̱n yɛn ɛ kɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kuɛ guiy. Ewuu. Gat kɛ nɛy tɔ̱ nɛy lɛl ni ŋu kɛn ca jiök wä wec rot yɔ̱ŋ mɛk kɛ naath di̱t kɛ lät kä mɛ jiääk kä di̱t wec ca i̱ bi jiök di̱t. Cɛ bä wä. A kui̱ ŋɔ̱a̱n ɛ mɔ ciaŋ kɛ naath wä gat. Cɛ wä gat ni yɛn naath ci dee gɔ̱a̱n ɛ lɔcdun. Yɛn nɛy ti nyi muɔɔr wun lom kuɛk lɛ nyuɔ̱th jiök cuɔlɛ. Cɛ wä nɛn nɛn jiökɛ. Jɛn ta̱a̱ mi tekɛ South Sudan ɛnɔ. Min luni ɣöö mi bɛl kɛ kɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn bikɛ ŋot kɛ mi nyɔak kɛ naath kɛ bël kɛ kɛn. Ɛ kɛn ɛ nyinkiɛn in la̱t kɛ kɛn ca gueer kä ti la̱t kɛ ɣä naath jiäkkiɛn yɛn rɛy dhɔaariɛn ɛ kɛn ɛ gɔw. Bä wä thi̱n ɣä banɛ wä ruac thi̱n. Kɔn kä cumal Sudan ɛmɛ takɔ thi̱n ɛn te di panyɛ ci garar ɛ bä raar mɛ ci kuäär ɛn käp UN kiɛ raan mundum mi lät kɛɛl kɛ kɔn ɛ Mulany ruac wi̱c. Cɛ jiɛɛn yɛ wä thi̱n ɛ panɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee kɛ wä duɔl kɛ ji̱ UN kɛnɛ wur mi cɔal Abdalla Mathiaŋ Kiɛl Ŋök kɛ nɛy tɔ̱ diaal ɔ te thi̱n tɔ̱. Cikɛ jiɛɛn ɛn wanɔ ciɛ wänä dhɔr mi yual i̱ Ji̱ Riep kä cun ɛ la ji̱n. Cakɛ cɔl ɛ nɛy tin kɔn in ka̱pkɛ la ji̱n ɛ kɛn. Kɛ ɣöö nɛy tin ka̱pkɛ la ji̱n tekɛ to̱o̱rä kɛ naath ɛn gueth ɛmɛ kɛɛliw ɛ ca käp ca läth luaak bikɛ riŋ thi̱n kɛ Pathak ɛ ba wä ka̱m raar. Kɛn Pathak ɛn tëë kɔn tëë ca lät ɛ kɛn cakɛ yuɔr piny mäni yio̱w run ɛ da̱ŋ diɔ̱k ɛn Pathak kɛ kɛl. Yuɔr kɛ yio̱w kɛ piny ɛ kɛn. Cakɔ yo̱o̱ län ɛ kä mi ɛ yɛn ɛ diaal in rɛy wec in wanɛ yɛ te Pathak kat. Ci duɔ̱ɔ̱r wä ben yi käc rɔ nyɔk ɛ ben raar ɛn ɛ diaal in kɔn dee a lät kä Pathak, Pathak ɛ lät yɛ run an diɔ̱k kä ca lɔ wä moc ni päth bäkɛl bäth. Ciɛ ni̱n Pathak ɛ ni thuɔ̱k. Kä mëë ca lät kä ID card kä card number ɛ min di̱i̱t in kulan ɛn diet ɛ pal pur pal in te ciöt gan thi̱n kɛ manäkiɛn kɛ gua̱näkiɛn. Ca moc kɛ run da̱ŋ diɔ̱k. Ci min ku la Pathak min dee ku la ja̱l kɛ naath nyoth jɛ ɛn ɣöö ji̱ la ji̱ mi te rɛy wec kä Thudan ɛn wanɛ ca wä moc ni päth bäkɛl. Ci päth yɛn yoth thuɔ̱c jiäk ni ɛ jäl ikä carɛ ba i̱ gɔp. Wi̱i̱ wee Pathak kɛ duuni ba nyoth nyoth ni yɛ lath yɛ kiɛth. Ca ɔ ji̱ UN cuil kɛ yɔ̱ɔ̱tdiɛn ni kä. Cɛ ŋua̱a̱ yikɛ cuuc ca kua̱r ya ku cɔl ɛ kɛn kua̱r. Garɛ kɔn cakɔ cuuc ɛ täämɛ kä Thudan cɛ ruacda liŋ. Ɛn Thudan guɛy yɛ ba ta̱a̱ ba diɛn kɛl kɛn ɛn Jinub ɛ Thudan ɣöö guɛy yɛ kɛ gar ram kɛl. Ɛ cumal ɛ Thudan kɛn ɛ Jinub ɛ Thudan. Ɛn thil liɛŋ ɛ mi tekɛ kua̱r kɛ näk ɛ Jinub i̱ jɛn yɛ mäni ɛ cumal ɛmɛ cakɔ rɔ liŋ ɛ ji̱ kɛɛn ɛn te di. Gɔaa ni ɣöö bia rɔ̱du rol. Ji̱n kua̱r ɛ ti bia wä ruac kɛ caap kiɛ nɛɛkun tëë ca yɛ kuany ɛ kɛn bia yɛ la̱r kɛn ɣöö i̱ kɛ wa̱a̱ yɛ la̱r ɛ naath bakɛ kuur. Ya kuakun naŋ kä mëëdan tɔ ba la wä lat ɛ kɛn tɔ kuɛ la wä nyuur wɛ cɔal ɛ nɛɛkun. Kɛ käpni mi kapkɛ yɛ kä ca̱r ɛn tämɛ jiäkɛ. Kuakɔ 30 go̱o̱r kiɛ nɛy diaal di̱t nath diaal in tekä cumal ɛn wanɛ kɛ ɣöö ba jɔthdiɛn ba wä lat ɛ kɛn ɛn ɣöö ŋu bakɔ lɛl. Kɛ ɣöö täämɛ tɛmɛ bɛɛl kɔ ti lat kɛ jɛ ɛn 30 cikɛ ruac. Ɛŋu cikɛ ruac kɛ naath ɔ ɛ ɣän cia nɛn yän yäändɛ ɛn wanɛ mɛ bä lɛ wä riŋ wanɔ. Nɛy ni kɔn in dee tekɛ thöt ci ɣöö bia kɔn 30 kɛ gaat kɔ tin ci lät kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ kɛn tin dee cumal ɛ Thudan jiö ɛ wurɛ. Kɔn mi ciɛ lo̱k ɛn ɣöö bakɔ lät kɛɛl kɛ ji̱. Läthni kɔ piny. Ba wä mäckun la̱th piny. Ba wä jiɛɛn ba wä kɛɛl kɛ cap kɔ. Ba wä lɛ wä lät kɛ Jinub. Ɛn nɔmɔ mëë ca kɔ cɔl ca kɔ wä lɛr. Ɛn ɣöö kɔn riɛkda kä Thudan ɛn wanɛ kɛ gaatkɔ tin ca mäc käp ti lät kɛɛl kɛ yɛ. Kukɛ la manäkiɛn ɛ ti kɛnɛ mänkiɛn tin ci duɔth kɛɛl ɛ kɔrɛ helɛ kɛ ɣöö cikɛ ma̱r ta̱a̱nä a ji̱ kɛ näkɛ ba wä kum bakɛ la̱th ria̱c bakɛ naŋ. Yɛn ba gaal ɛ naŋ ba män ba̱ny piny. Kä kɛ gaat tɔ̱n lät kä kɛɛl kɛ yɛ. Mi luni ɣöö mi ciakä lo̱k kamɛ gaatkɔ piny ba wä bä jiɛɛn kɔn diaal ba wä Jinub. Cakɔ duunda cakɔ lar cɛ thil ret ɛn täämɛ ya wä nyɔk ciöl thɔ̱ŋ ɛmɛ. Ɛ ka wa̱a̱ yɛn ɣöö yɛn bia wä duɔl. Kuakɔ yɛl ɛ go̱o̱r yɛn di̱t nath diaal kiɛ yɛn nɛy diaal in kɔn in bia kɔ guɛy lɛɛr. Ɛn ɣöö mɛ bakɔ wä duɔlɛ ɛ leŋ ba wä lar ɛ kɛ run waŋ ciakɔ bilɛ bɛl. Te dee raan wee duŋ ta̱a̱ thi̱n ɛ nëë ɛŋu kɛnɛ kä jiöökɔ kɛ ɣöö kɔn thil kɔ talimat cakɔ cɔl ɛ la kua̱r. Kä thil kɔ talimat mi dee kɔ yuɔr piny mi dee kɔ jiöön ɛ naath ɛ gaarɛ ɛ nɛmɛ la̱th imɛ jɛ tenɛ. Kɛ ɣöö wec dɔ̱diɛn tekɛ ŋuɔ̱tkiɛn mɛ cakɔ jiök bia wä ba kä jɔ̱a̱l in wä thalɛ. Kɛ ɣöö mi thilɛ mi ji̱ kɛ ɣöö kɔn ɛ kɛn mäni kɛn bä thilɛ mi dee ni jiäk kä kɛ. Dee nɛy ni tekɛ kälmä dee ku la gaat kɔn tin te tet yɛn kɛ mäc kɛ kɛn dee Thudan dee yɛ kulɛ jiöök kɛn wurɛ. Kä kɔn mi bi caap kɔ naŋ cakɔ bi duɔth nyuur ɛn wanɛ kɛ ɣöö Jinub thilɛ mal ma thi̱n ɛ täämɛ nɛ kɔn kɛn te gäyä kɛ ma kɛm tɔ thilɛ mi luäkɛ. Cikɛ cup kä 30 wec thilɛ mi naŋkɛ kä nyuuriɛn kiɛ nin ca cɔl algaya kiɛ am thäŋ guur in tekɛ thi̱n. Thil kɛ thäp mi gɔaa. Mi luni ɣöö mɛ nɛy ti ca ko̱r ca naŋ räŋ tɔ. Thil kɛ mi te thi̱n. Kɛ ji̱ wec ti la wä dec ni kɔ ɛn tin dee ɣä kulɛ jiönɛ. Duŋ pek kɔn mi ga̱raar ɛ bä raar ɛ ca wee bia wä. Ba kɔn nhɔɔn wä ba kɔ yɛ jiö yɛn nɛ kɔ ɛ banɛ jiɛn. Ba kɔ kulɛ wä nyuur thi̱n. Mi wakɔ wä nyuur thi̱n. Ba kɔ yo̱o̱ luɔc kä kɛ. Ba kä wä jiö kɔn cakɔ nyuur. Kä ca kɔn nhɔɔn wä ba kɔ rɔ guir. Ba kɔ nɛ kɔ biakä moc mɛ danä. Ba kä naŋ. Ɛnɔmɔ go̱o̱rɛ raacdun yɛn 30 in tiaŋ wanɛ. Kɛ ɣöö ciakɔ bi lɛ wä bɛl run waaŋ ɛ duŋ ta̱a̱ thi̱n kiɛ mɛ cɛ wä kä mëëdan duŋ ɛ nëë mɛ cɛ ŋa̱c ŋäcnɛ ni ɛn täämɛ mɛ ci la̱r lärɛ. Ɛn ɣöö berɛ wi̱r wa̱a̱t 40 banɛ wä nyuur thi̱n ɛn walɛ kɛ yom ɛ ji̱mɛ kä tɛkɛ nyin kɔn cɔk cɔk ti banɛ wä kuɛn ɛ wani banɛ yɛ wä nyuur thi̱n. Nɛ kɔn yikɛ duuth kä ɣöö ca lar ba kä woc kä Thudan ba kä naŋ Jinub Thudan. Ɛn ɣöö bi ɣä jiɛɛn kɛ tel UN gua̱a̱k bɛ wä kuay bi wä nyuur thi̱n ɔ banɛ wä nyuur thi̱n kɔn diaal. Mi luni ɣöö canɛ bi lɛ te yaak kä ɛn wanɛ mɛ Jinub Thudan gɔaa go̱o̱rɛ kɔn tɔ̱ŋ ni pen yɛ gɔy ta̱a̱dan jɔ̱ɔ̱r kɔn in ta̱nɛ kɛ cumal. Mɛ ca lar banɛ wä banɛ wä dhɔran. A jɛ thi ɣöö dhɛɛr ɣöö nɔmɔ la̱t in dee ni bɛl banɛ bɛl ɛ gaat kɔn in ram mi ŋot ri̱n yɛn kui̱ min di̱t wä cam kɛ Jinub ɔ. Bi bɛl ɛ gaat kɔn ci wä bɛl ɛ kɔn 30 tin cakɔ jiɔ ji̱ wec ɛ ba yɛ naŋ dhɔrun. Ɣöö ji̱ dhɔaarun ca na liŋ kɛn dukɛ mal. Min luni ɣöö nɛmɛ bɛ bɛ ɣɛɛn kɛ kɔn tɔ la̱rkɛ ɣä South Sudan tɔ. Min dee kulɛ gɔaa kä ɣöö kɔn caap Jinub. Dee nɛ South Sudan government jiö ti̱i̱kɛ kac. Ɛ wec jɛ kɔc, ɛ wec jɛ tɛ mal. Mɛ canɛ lat da̱a̱n ɛ rɔ gɔaa Kiir bi nɛy ti lɛ wee gɔaa Riek Machar. Ŋot ɛ mɛ cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Bɛ bɛ ɣɛɛn wi̱i̱dan kɔn muɔthɔnin Jinub tin cuɔ̱cnɛ gua̱th ni ta̱nɛ thi̱n tɔ. Mi luni ɣöö nɔmɔ a jɛn käth nhiam min go̱o̱rä ɛn ɣöö dee ciër yɛ kɛ banɛ nyuak kɛɛl kɔn yɛ yɛn gaat raan ta̱a̱ min tɛɛ kɔ kä cumal ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛ duɔl ɛŋualɛ kä kɛ wa̱a̱ cɛ nɛɛkɔ tin la wä mudum ni UN cɛ kɛ cɔl kɛ ɣöö bɛ kɛ wä la̱r ɣöö bia jiɛɛn rɛy wec ɛn wanɛ jɛ lap jɛ ŋua̱a̱ŋ a pɛlɛdɛ jɛ ŋua̱a̱ŋ ci yio̱o̱k kä thuɔ̱k lo̱k ɣöö bia nyuur kɛɛl kɛ jɛ. Mɛ canɛ rɔ liŋ kɛ jɛ lap dee ni nyuur kä mɛ ka̱n rɔ liŋ kɛ jɛ lap banɛ wä dhɔran. Ɛnɔmɔ banɛ kulɛ wä dol kɛ ɣöö run waŋ cia bi lɛ wee ŋu ci tuɔɔk ɣɔ. Mi wee wä tekɛ ram mi wäk yɛ ta̱a̱ mi tekɛ Mun Lany ta̱a̱ mi tekɛ Jɔ̱ɔ̱n Kamtha mi wayɛ bi mam mi la wä nɛy da̱a̱n di cäŋ gua̱rɛ ciöötkun kä mɛ da̱a̱n nɛn cia bi lɛ wee ɣiecä kä mɛ ka̱a̱c ɛ la̱r kɔ kä mɛ nɛmɛ ca la̱r ɛ UN thil kɔn lua̱ŋ. Bɛl bɛ̈ɛ̈lɛ kɔn. Ɛ kɛn ti kualɛ ruac thi̱n tin te di koc cia ni lät ciakɛ bi lɛ bɛl. Koc ca ŋä nöp ɛ wä lär yɛ naath kɛ ɣöö na duɔl. Mi wakɔ wä duɔl bä ben jɔw wä mɛ cakɔ lat. Kɛnɛ ɣöö ganun ŋuɔ̱t nɛ mi ta̱a̱ thi̱n ɛ ŋuɔ̱t ɛmɛ bakɔ wä nyɔk kɛ discuss bä wani ɛn walɛ bakɔ wä nyuur thi̱n kɛ lel ni bakɔ lɛl ɛ yaŋ kɛ ta̱a̱ min banɛ guur ŋuɔ̱t kɔn bɛ gɔaa ɣöö banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö min jak kɔn ɣöö banɛ te däkä ɛ ɣöö canɛ ji̱ rɛm tin la̱t kɛ jur tɔ̱ kɔ̱kiɛn yan bɛ cieŋ kɛɛl ɛ kɛ ti canɛ kɛ dɔw. Nuɔ̱ɔ̱ri duŋ cieŋ kä kɛ ciaaŋdiɛn ëëdan ëë la luɔ̱th kɛ mi jiääk. Täämɛ yikɛ dee te ri kä kɛ riɛk di̱i̱t ɛmɛ tekɛ thi̱n ɛn te di. Ko cia luth kä mi jiääk ya ɛ päl ɛ jɛn ŋot kɔn rikä mäni yom ɛ lel ɛmɛ. Banɛ te ni thi̱n gɛɛr ɣöö canɛ ciaaŋdan ëë wal canɛ loc thi̱n ɛ jɛn bi Kuoth lɔcdɛ kulɛ kua̱c kɛ kɔn. Ko tëë kɔn canɛ kɛ jakä ŋuɔ̱t kä go̱r ni ɣöö banɛ kɛ bɛ päl ɛn te di. Cä gɔaa gɔaa ni ɣöö banɛ loc ciɛŋädan la luth i̱ duŋ raadɔdiɛn mɛ ca nyaadu kuɛn. Ciɛ bi go̱r ɛn ɣöö nyɔ̱t di ŋɔak kɛ gubal kärɛ ni nyuur. Kömedan kɛn ɣɔ̱k nyam ɛ ken tɛk gat ciëndɛ. Ca cäŋ ni duɔ̱ɔ̱r ca läth ŋuän cäŋ ni ruath mä dee kɔa kiɛ yaŋ mä dee näk kɛ ɣöö te ŋak kɛ juey ca läth. Li̱w duɔ̱ɔ̱r ɛ jɔk. Baar cɛ dap kä rɛɛw ɛ jɛn bia kulɛ kuɛn. Ken täämɛ cup ni kɛn ɛn walɛ ɛn a cikɛ nööŋä bi te läth dee lalä kä wi̱i̱ ti di kap ni nyɛraadɔdiɛn. Bi wä com ni kɛn thɔŋ ba kä wä nyɔk kɛ lɔth. Bi ciaŋ jiääk mä wä nyal wä thil ciaŋ mä gɔaa kɛnɛ ji̱ ciëëndɛ ɛn thɔŋ ka̱r rɔ wä liŋ. Cakɛ lɛ luäŋ kɛ luc gua̱diɛn kɛ tëë canɛ naŋ kɛ lɔc mä di̱i̱t go̱o̱ri ɣɔ̱k ti mi yɛ. Ti bi wä cam ɛ ɣɔaa däk kä nɛmɛ. Run waaŋ mä wä nyal ku wä tekɛ in te la̱p kɛnɛ gua̱n dhɔaarɛ. Bɛ dɛl bikɛ lɛ luäŋ kɛ luc jɔw. Ba i̱ päl kä thi̱n bi nyiee kɔn wä jal gäärä ŋuan ti kɛ nyin nath. Kä mëëdan a duŋ ran po̱c na thi̱n. Ɛn wut ɛmɛ ta̱a̱ nhiamdun ɛ nyimaar. Mɛ di̱i̱t nyam ɛn guɔ̱ɔ̱r ni jɛ ca kuɛn. Yom ëë luɔc ɣɔn ɣɔ̱k tëë kɔn ëë nööŋ ɛ thi̱n kɛ ɣɔ̱k ti jiɛn an diɔ̱k. Yom ëë luɔc ɣɔn kä jɔw cua ɣɔ̱k ti jiɛn bä kɛt. Ti cäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r ka yɛ woc thi̱n. Ɣɔ̱k ti jiɛn an bä kɛl wuɔk bɛ luɔc jɔw mëë ciaaŋdiɛn wä jiääk rɛy ji̱ ciëëndɛ. Kä nuäärɛ nɔ ɛ jɛ ta̱a̱ mëë la te thi̱n mëëdan. Canɛ yo̱o̱ bä päl go̱o̱r yanɛ cieŋ kɛl kɛ nɛy ti gööl. Kɔn yo̱o̱ moc kɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n, kɔn moc kɛ riaw mi di̱i̱t, kɔn moc kɛ jɔak ti ŋuan. Nɔmɔ ɛ käth nhiam in göörä in ɣöö banɛ bɛ ŋa̱c ni kɛ ta̱a̱dɛ. Mä wa̱a̱ wä cop kä Jinub Sudan, Min tekɛ wiak nan in kiɛ dee nyam iliw yi wä ŋɔak ɛ nyam paan yi jiɛɛn yi wä gɔk. Jiɛɛn mɛ ŋa̱c mä thiek köl kuanɛ guiy nɛ duɔ̱ɔ̱p nyɛ ŋir gɛy. Wä nyɛ ŋir ben bi lɛ ciɛ raan wur mä ya cɔl ɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Cɛ jiɛɛn cɛ wä la yɛl wetdɛ. Kä mëë wɛɛkɛ kärɛ wä ala kuäär. Cɛ jiɛɛn kɛ ma paja mä ŋäcnɛ jɛn. Wa yɛ cuɔp lɛɛrä kä ma taar nɛy ni guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kuäär kuäär banɛ wä kɛl ɛ hee ka yɛ duth jiɛɛnä. Cuɛ luaŋ ni rɔ ria̱a̱c. Cuɛ jiɛɛn yɛ wä käny piny. Kä kärɛ na jiöpä kɛ wä la yɛl wetdɛ luɔrä ŋäŋänɛ banä. Ɛ niɛn cuɔpdɛ mëë yɛ kac piny rɛy ria̱a̱c. Kä ca liŋ ɛ governor wei. Wä yɛ jäkä riey wä yɛ bɛ luɔk wä yɛ naŋ na payamɛ diɛn. Ɛn täämɛ jɛn ɛ nä kä dhɔr ɛ nä kuer buɔ̱nä. Ɛ guath ni tori dɛ wä run cɛ luɔth ka̱a̱k nä kɛ wëë pur kɛ ka̱a̱kɛ wëë kuey kɛ ka̱a̱k. Kärɛ jiɛɛr ɛ la kuäär cɛ wä la cam. Mä kuɛ te mi te thi̱n kɛn ɛ pär raar. Duundɛ ɣöö ca nɛn nɛn kɔn diaal ɛn ɣöö Taban cɛ jiɛɛn. Ɛn ɣöö ca däär ni kɛ thuthue ci ni tekɛ thi̱n thil ɣöö mi la̱t kɛ te na nyuur ɛ duël. Kɛnɛ ɣöö tɛkɛ thiathɛ mi wa la̱t ni jɛ mëë ya̱r ɛ nɛn yɛ yi̱k ɛ tekɛ nɛy ti muɔ̱cɛ kɛ support kɛnɛ Doctor Jɔth Thep. Mëë kɛnɛ yi̱k ɛ te naath kɛnɛ ɣöö wa muɔ̱c ni rɔ̱ rɔ ca̱u kɛ ɣöö ca lar ɛ nɛn ɛ kuany ba kuany kɛ pay wäl rɛw ɛ bi mɔ. Kɛ jɛn thɛn 2026 ɛmɛ. Ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c bɛ ku jɔɔc go̱o̱r thilɛ nɛy ti yɛn ɛ cɔl kɛ wä la yɛl wetdɛ kärɛ wä kɛ la kuäär kä thilɛ mɛ yɛ lat ɛ wee lat kɛ naath. I̱ jiɛɛn ni jɛn cɛ wä nä payamɛdɛ jɛn ɛ nyuurä nä dhɔrä nä kuer buɔ̱nä nä kä min ya cɔl ɛ Maŋga. Guath nä to̱ri dɛ wä run yɛ luoth piny yɛ luoth ka̱a̱k nä kɛ wee kɛ tem ŋä liɛl kä wee guath tin kɔn wee rɛk kɛ nyɔk kɛ dilä kɛ ɣöö ca bɛl kɛ bi lɛ cam ɛ ɣɔk. A jɛ lat in ci nyɛ kek mɛn cɛ wä thi̱n ɛnɔ. Ku naath ɛ lɛ diɔp ɛ ɣöö Taban mɛ wulɛ jiɛn ŋɛ jiɛn ɛmɛ. Jiɛn mɛ thil yi̱ dhi̱n kä kuäär kä nɛy dan ŋɛ nɛy diaal. Ca kä ka̱p piny ɛ wanɛ thil ram jiɛc. Kä täämɛ ɛn Jinub ɛ Thudan kɛ thirty dee wec tɛkɛ anun gän mɛn yan ɛ liŋ buɔ̱n ɛ li̱eŋdɛ ni ciaŋ ɛn ɣöö ci na yiëëth ba lɛ cɔl ɛ tɔ̱ yɔ̱a̱ŋ kɔanɛ. Ɛn tin kɔn kɛ naath diaal ɛ ɣän i̱ yikɛ yɔ̱ŋ math ɛ kɔaŋ ɛn ji̱ Jinub diaal män ɛ gaatkiɛn. Kɔn wä däär ɛ mac tuɔɔk ɛ lul ɛ thiaŋ ni jɛ kuny dee cäŋ bɛ kuny kɛɛl ɛ kɛn dɔw tɔ luk go̱o̱k ba yɛ lɛ pär ŋa̱c ciëndun. Bikɛ lɛ yiëë wiɛ gɛ̈t ɛn thɔ̱ŋ ba wee pɛny waŋ na thi̱n ɣän ji̱ media ba wee pär ɛ gɛ ɣiec ɛ anun gän mɛn ɛ kiɛ kɛ yɔ̱a̱ŋ kɔanɛ. Ca wä lɛ luäŋ ɛ muɔ̱c pem mun luɔtdɛ ni ɛn kua̱r ci pua̱ny yɛn bɛc ɛ bɛc. Ɛ ɣöö dee raan jɛn dee wëë kɛ jɛ mɔ. Wa̱a̱ kɛn ɛ ɣöö tɔ̱ŋ dee raan ɣöö nɛnɛ kɛn ca rɔ jiɛ yikɛ tekɛ cikɛ tekɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱nä. Ti ca wä rialä kä ko̱ kɛn ya mëë da̱ndiɛn lɛ dhɔr in yualä man kiɛɛr ti ŋi̱eec kɛ nɛy ti kɔn ti ka däth ti ka lɛl ti ka rialä kä go̱o̱r kɛ ɣöö ba kä ŋi̱eec kɛ ɣöö bi ka dee kumɛ ɛ thi̱n. Kɛnɛ ɣöö täämɛ tɔ̱ŋ go̱o̱rɛ kuäär yɛ min ca lat ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ bɛ te thi̱n kɛ jɛn pay wäär rɛw ca bi gɛr. Jɛn ɛ kɛɛl ɛ kɛ Taban Dɛɛŋ. Thilɛ mɛ canɛ lat thi̱n ɛ guath ni to̱ri dee loth ka̱a̱k ni kɛ wäär run kä thiaŋ ni walɛ ɣöö Jinub pur na ɣä rɛw pur kɛ thiaŋ. Bi pur kɛ run waŋ ɛn täämɛ wäär run ɛ loth rɛy ka̱a̱k ni kɛ ɛ yɔɔk ɛ cäŋ däär wä cäŋ wä leth bɛ ben cäŋ. Mɛ wä cäŋ wä kuay yɔɔk bɛ rɛ nyɔk jiɛn bɛ wä rɛy ka̱a̱k ni kɛ. Cɛ lɛ la kuäär ɛn täämɛ cɛ jiɛɛn ɛ la ram mi wä la̱t ni ciëndɛ. Mɔ tɛkɛ Jinub ɛ thilɛ duɔl mɛ cɔl kɛ naath ɛ yaŋ ni kɔn ji̱ community kädiɛn kärɛ kä jiöm mi ba̱a̱kä ɛ jɛ nɛn. A wa nɛn ni jɛ wi̱i̱ ner ɛ tɛɛrɛ kakä thilɛ mi latdɛ kɛ ji̱ yɛn thi̱n kä dɛɛŋ i̱ ben ɛ malɛ mi gɔaa bia thuɔ̱k thilɛ mi latdɛ. Kärɛ wä la kuäär kä kärɛ wä la cam. Kä thilɛ kɔn buɔy mɛ yɛ naŋ kɛɛl yɛ wä ɛ kɔc wee jɛ kɛ jiɛn ëëdan. Anɛɛkɛ diaal yɛ wä wee kɛ gɔrgɔr kɛ pem i̱ yɛ wä thuɔ̱kä diaal yɛ lo̱c Jubɛ kɛ puɔ̱nydɛ. Ɛn täämɛ yɛ ŋuɛ̈t ŋuɛ̈t mi kɛn anɛn ɛn wanɔ kɛ ti la̱t kɛ rɛy wec kɛ ti bɛc bɛɛc. Min di̱t ni jɛn ɛ Justin Riek Bim Tuɔk. Mɛ cä ruac thi̱n ɣän kɛ cieŋ kɛ ɣöö gat Nuäärä cäŋ ɛ wuɔc kɛnɛ jɛ. Ca ruac thi̱n ɣän wä ruac tamam ɛ ta̱kɛ thaak. Jiö Riek Bim kɛ cieŋ kɛ ɣöö kɔn la kɔn family kɔn ɛ jɛ. Jɛn ɛ cɔ nyimaar ɛnɔ tɛm. Dee diaal dee i̱ tuɔɔk kä government ŋa̱ckɛ jɛ nɛy ti la guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn kä Nuäär mal mɛ gɔaa ɛn ɣöö cä ruac Riek ëë. Wurɛ mɛ ya i̱ woc thia̱a̱n ɣöö nyuur rɛy Mayɔam. Kɛ ji̱ Mayɔam ni kɔn ca i̱ dee luäŋ kɛ ben rɛydiɛn kiɛ ji̱ bän tiɛw bä nhɔk kɛ la̱t i̱ ci la̱t ɛ kɛn. Kɛ ɣöö tëë i̱ tuɔɔk tet ɛ ŋuɛ̈n kä kɛ bä tuɔɔk tet ɛ du. Cäŋ mëë yɛ tɛk kɛl mɛ yi̱ bäm päl rɛydiɛn. Ciɛ jɛn den ɛ lɛ la̱t ɔ. Kɛ ɣöö yi̱ wec tekɛ buɔth min luni ɣöö kua̱r cikɛ kɛl tɛ kuäär mɛ kɔc jɔkɛ kɛ kuäär mɛ leth jɔkɛ. Mëë ci ma ca kɛl ka̱p cuɔ̱ŋ ci ŋɔa diaal cikɛ dee yo̱ gɔw wurɛ Jubɛ nɔmɔ cu wä thi̱n. Ɛ näk ɛmɔ ca näk ni gaat ka Abiɛm nɔm tɔ ŋäcni jɛ ɛn ɣöö ba la̱th wi̱i̱du. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ki nɛy ti ŋuan cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Ti nhɔakä ti gaat Nuääri tin kɔn ɛ nɛy la̱rkɛ wunä jäpɛ. Tɛ Nuääri ti ya juuc Garmä ya cɔl ɛ Kuëth Nyalɛw bi Liɛw kɛnɛ Ta̱a̱ Dɔɔr Kuëth, Ta̱a̱ Dɔɔr Nyɛyiëë. Garmä kuäär bä wä mi dɔ̱diɛn mi te thi̱n. Ca rɔ̱diɛn bar ni yit jɛ yɛrɛ mi rɔw tuɔɔt kä kööbɛ bar kɛ rɔ̱diɛn cɛ ɣä ŋuɔ. Tɛ Garmä yoc jiɛɛn yɛn thɔŋ kɛ ciö. Cuɔ wänä dhɔr mɛ a cɔl ɛ dirɛ. Cuɔ kɛ wuɔr. Garmä yiɛth päl mänä la̱t ɛn te di pa̱ny. Mëë ya kä dhiey yɛ lɔw Nueer kac rɛydiɛn. Mëë yio̱k ku cuɔp ɛn thɔŋɔ ku jäpɛ ni ruac kɛ kɛ ga̱r. Kɛ nɛy ɛ ti kɔn banɛ kɛ nä. Ɛ jäpɛ nɛ ɣa̱c ya̱c ya̱c Nuäär cä tharɛ ɛ wi̱cɛ. Nuäär mɔ cä tharɛ ɛ wi̱cɛ mɔ kɛ nɛɛkiɛn ti cuɔr ɛ ŋäcni ɣöö yakä lo̱o̱k kɛn mɛ wanɛ kɛ wä di̱t lä kɛ guëër ŋa̱cɛ jɛ ɣöö yan tekɛ mäc känɛ kɛ community Nuäärä. Bikɛ nyieeny kɔn thia̱a̱n ni ɣöö kä loc jɔw banɛ naŋ ni mäc yiɛn. Ni thɛ cal ëëdan rɛɛ kɔc lar i̱ ɣöö Ta̱a̱ Dɔɔr i̱ a jiök ba i̱ lum i̱ ɣöö na jiök. Ɛ mi ci tuɔɔk ni dan ciɛ politic kä. Mi luni ɣöö ɛ jɛn in te thi̱n in te ti pa̱ny ɛ yakɔ ruac thi̱n kɛ ɣöö yäŋ ti peek ɛ mi. Mä nɛn kɔ ji̱ bi mɛ jiääk ben bakɔ dhil ruac kɛ ji̱ ɛn ɣöö nɔ jiääk ɛmɔ ŋäcnɛ jɛ ɣöö bɛ tuɔɔk. Täämɛ Riek Bim ca thɔl ɔ buk ko̱n balaw ni tekɛ thi̱n. Amäni ɛn gua̱a̱k ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ ŋot ɛmɛ li̱eŋ ɛmuaŋni ti jia̱a̱k jia̱a̱k. Ti cia rɛ kɛɛl kɛ gaan Mayɔam ɛn ɣöö ti la̱rkɛ ja̱a̱ŋ ti. Cia jiɛn ɛ yɛn ji̱ Mayɔam. Kɛ ɣöö göörkɛ jɛ ɛn ɣöö ba yɛ miɛt däär kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ca rɔ̱diɛn lo̱o̱k kɛ duŋ ji̱ Abiemnɔm. Ti la̱rkɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö kɔn ja̱a̱ŋ diaal ca kɔn dee yar ɛ kɔn ti kɛl. Kɔn ti kɛl mi yi gaak kɛ nɛɛkiɛn diaal kɛ ji̱ raan nɛɛkiɛn diaal yi gaak kɛ ya ciaaŋdiɛn nhɔk. Ɛn in lööndɛ min lät nɛn kɛ wanɔ leŋ. Ken ɣöö gɔw kɛ ŋäc ɛn ɛ Kiir Mayardit canɛ ŋäc kɔn tha̱a̱ŋ nɛn ni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ciaaŋdiɛn jiääk kɛ kɔn ɛ wanɛ. Kɔn banɛ wä Mayɔm ɛmɛ banɛ jakä da̱nɛ. Bia ben yɛn tui̱. Bi ji̱ Warap ben. Bi ji̱ dhɔaar in ca cɔl ɛ Abiɛy ben. Bi ji̱ dhɔaar in ca cɔl ɛ Dirɛ ben thi̱n. Kä bi yɛn ji̱ Ruwɛŋ bia wä thi̱n. Mi luni wä dhɔr ɛmɔ banɛ gɔaa ɣöö banɛ wä dääk kɔn diaal. Kɛnɛ thi̱n mäni ɛn ɛ yiëk kɛn te di ka̱a̱c ɛn ɛ päl ɛ kɛn. Ci nɛy tin kɔn ɛ tekɛ parliament tin kɛn ɛ ŋa̱c kɛ ganun. Ca thɔl lɔp lɛl ɛ kɛn yiëë wä gaatkɔ. Kuäär wala yɛl wecdɛ ŋäc ɛ näk ëë nak kɛn ɛ kɛ. Tɛ thi̱n ɛn wut in yual ɛ Riek Bim. Kuakɔ yɛl ɛ go̱o̱r yɛn parliament jɛ nuɔɔp ɛn ɣöö bia tha̱a̱n ɛ dɛ mɔ ɛ general ɔ. Cia ɛ woc kä wal iŋot ɛmɛ kuäär ko̱o̱mëëdan. Ca jakä general. Bia a tha̱a̱ŋdɛ mɔ woc kä bia yɛ nööŋ kä bolis kɛ ɣöö bakɔ bɛ luk kɛ jɛ. Bɛ näk ëë näk ɛn ɛ nɛɛkɔ. Kä raanda kä ca raan näk ɛ nɛy ti cɔal kɛ rɔ̱ nɛ government kiɛ nɛ White Army ti tɔ̱ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni ti cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Lëë wa̱a̱ ɛŋu nak kɛn ɛ naath. Go̱o̱r kɔ Riek Bim ɛn ɣöö ba nööŋ kɛ makam. Ca gɔ̱a̱r warɛgak ɛn ɣöö derɛ jiɛɛn derɛ wä makam ɛn ɛ pan. Min luni ɣöö wal tɔ̱ŋ biɛ gak ɣöö ɛ yom ɛ ji̱mɛ. Go̱o̱r kɛ ɣöö ba athanɛ dɛ ba woc kä ba cu lup bɛ mëë ci tuɔɔk. Wa tɛkɛ yat thi̱n ko̱n ëë wucɛ kä wala yɛl wecdɛ di̱tdɛ derɛ a ɣöö la̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö mëë nɛy tëë kɔn tɛ näkdiɛn. Ɛnɔmɔ cakɔ ruac thi̱n mëëdan ko̱mi ci nyuur rɛy nuäärä. Thil ram dee i̱ ben guëër bëëkdu ɛ ca̱n dee na ben dee i̱ ben naŋ kä Mayɔm. Pa̱a̱l kɔn ji̱ ben tiɛw ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn min ɛ thaak ɛn ɣöö di̱t jiɛɛn. Rɛy Mayɔm ɛnan ca gat Mayɔm dee naŋ ɛ guɛc kɛ jɛ lɛɛr cäŋ ɛmëë tɛkɛ nɛy ti cuɔ wur mi yual ɛ Gatluak Majiök waŋ nhiamdiɛn bä. Ɛ ɣöö kä gat nuäärä tëë kɔn tëë la̱t kɛ lät tëë kɔn. Ci raan dhɔaarɔdiɛn i̱ ta̱a̱ min tekɛ ja̱a̱ŋ elders kiɛ ti kɔ̱kiɛn cikɛ dee jiɛɛn ɛ dhɔriɛn mɛ dee gat nuäärä ben bëë ni kä wala yɛl wecdɛ mɛ dee naŋ ni Warap kiɛ dee naŋ ni Jubɛ ɛ can ba wä ŋor kiɛ ba wä kum cɛ dee tuɔɔk. Jɛn i̱ ruac ɛ kɔth thi̱n ɛn ɛ cɔny maar. Täämɛ nhɔk jɛ lo̱w jɛ köön dee ya i̱ wuc cur yɛr ɛ ruɔth riŋ nyɔɔr rɔɔdu riŋ Jubɛ. Naath ba yɛ luäk di gaat. Social media amɛ cɛ ti gɔw lät kä kɔn täämɛ kä yɛ ti jiɛ lät kä kɔn. Mɛ la ruac kɔ thi̱n la ruac kɔ kä mɛ ŋa̱c kɔn ɣöö nɛmɛ. Bɛ dhɔran bɛ ɣa pɛk kä bɛ yɛ jiɛ yɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn tia̱a̱ŋ wani. Tɔ̱tɔ̱ derɛ gɔaa ɣän ɣöö mɛ cakɔ raan jiöön ɛmɛ tɛnɛ bɛ tɛnɛ kui̱. Yɛn diaal mäni ɛn wut inan ɛn cualɛ Mɛth Yio̱o̱ Pul mɛ ka i̱ cɔlɔ gaŋä ni jɛ thi̱n. Ba li̱i̱r ciw yio̱o̱ mɛ la yam bɛ ŋɔam bia cop ni kɛ ma kämɛ mɔ yɛn diaal. Lo̱o̱ yɛn nhɔakä jɛ la dhim bia dhil wä thi̱n. Cɔk ruac thi̱n ci nɛy ti ŋuan ruac thi̱n. Ɣän cɛ ruac thi̱n ci dit ɛn la wä go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö ci dee wä dit nyuur kɛ bän tiw. Dit cɔŋ dit lɛ jiɛn dit rɔw lep mɛ ci ruɔɔk yɛ tam tɛ Taban in kuany ni ka̱a̱k kɛ bi nyuur ciëndɛ. Taban mi te mi go̱o̱r kɛnɛ jɛ government ca dee wɛ̈ɛ̈r ɛ ji̱ käny tädi. Cäŋ tekɛ nɛ tetkiɛn ɛ ji̱ käny mi ca nööŋ cɛ wec ji̱ käny ɛ ga̱r ɛn ɛ naŋ ɛ mɛ ba wä yiɛn dee ji̱ käny rɔ näk kɛ naath. Cäŋ ɛ min yɛ kɛ ba̱ny piny tekɛ cu yɛn wanɔ thilɛ mi ŋäc yɛ kä kɛ. Ɛ täämɛ ɣöö gat dhɔaariɛn ca dee mɛ nööŋ ɛn ji̱ käny. Ɛŋɛ ni ɣän ɛ ta̱a̱ Katum ɛn te ti pa̱nyɛ dee ji̱ käny jiök ar ta̱a̱ banɛ jɛ ya naŋ. Ko̱mɛ wa yɛ wä näk rɛydan banɛ te buar. Ba wä ca dhɛm ji̱ käny nä. Kä gak kɔ kɛ gak gän thilɛ wanɔ. Lakin wa ɔ gak nä position kɛ kumɛ min tɛ thi̱n kɛnɛ kumɛ min ta̱ thi̱n. Mɛ yakɔ cop ba wä nyuur la gak bɛ. Cä dee mɛ nhök ɛn ɣöö ba bɛ naŋ. Cärɛ nɛn. Mi luni ɣöö raan mɛ tɛm mi ci lo̱o̱ bi jiɛɛn bi wä nyuuth dhɔrun. Bi jiɛɛn di wä nyuuth dhɔr gat dɛɛŋ di to̱ri di wä gua̱th di wä jɔp kɛ ka̱a̱k. Ko̱mɛ ca yɛ woc. Ɛn ila wëë kɛ naath. Mä ka raan däp lɔɔc kä Jinub Thudan. Ca mɛ nɛ nɛ ŋuëë yɛrɛ kɛ mëë lar kɛ wur mi yɔl ɛ Kuɔl Manyaŋ Jiök Caw. Ɛ can ca i̱ kulɛ moc a thac mɛn i̱ wä nä nɛɛkun bɛ kulɛ tɛk ɛ mäc mi kam ŋuci. A ker mi ya i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ kä kumɛ mi ti thi̱n. Kä cɛ ŋuɔɔk kä general tëë diaal ëë kɔn na̱k kɛ näk kɛ ciöt thilɛ mi tɛk kɛ tɛɛr kɛ näk kɛn ɛ ko̱r. Mi ci däp lɔcdiɛn thuɔ̱k bi raan wä nyuur i̱ luaatdiɛn kiɛ bi raan wä cieŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kulɛ wä ja̱l thun ɛ duël ɛ kua̱rɛ. Ala wä wi̱i̱ kɛ liŋ kɛ wä ba i̱ moc duɔ̱ɔ̱r. Wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r nyɔk ɛ jiäkni cäŋ in ca i̱ däp lɔc. Yɛ kɛ run tëë diaal ëë kɔn tëë ca ŋuɛn woc kɛ ji̱ kɔaar ŋuɛn wëë kɛ nɛ mer cäŋ ɛ ya luc nä ŋuɛn jɔw. Kɛ cikɛ cäŋ yɛ kua̱r. Tekɛ thap thap rɛy cäŋ ɛn wanɛ mɔ cäŋ ɛn nä muam ëë ka̱m ëë muam ɛ kɛn muam ëë. Mi raar ɛ jiɛ kuän mɛ ɣɛt mɛ ɣɛt dee lɔɔrä. Mɛ yɛ ka̱m jɛ nath ta kerä nɛ wëëkɛ. Wëëkɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thala ma duet ku ciek ala wee cɛ cakɔ dɔm ni tëk ca gua̱n dhɔaara ca moc däp lɔɔc. Köön ëë ca ŋuɛn woc kä thilɛ gua̱a̱m a cikɛ wä thi̱n cuc kɛ män ɛ gaatkiɛn. Nɛ ya wulɛ bä naŋ däp lɔɔc rɛy lɔkä. Cu ji̱ dhɔaara kulɛ wä cakɔ lɛ tëk ta bɛ tɛ wur yɔal thala ma luɛt ca moc däp lɔɔc. Däp lɔɔc kɛ ɣöö ca naŋ wiɛ nuäärä nä. Thia̱a̱n ɣöö mi ya i̱ woc ɛ government kärɛ ji̱n i̱ moc a thac mɛn gua̱th to̱ridu bi wä lät ka̱a̱k ni ku bi rɔ puɔ̱r ka̱a̱k guäth nan. Cakɔ ruac kɛ ji̱. Cɔ nyimaar yakɔ ruac kɛ ji̱. Ɛn ɣöö täämɛ bi ɛ nɛn bi cuɔp ni kɛ kɔɔt ɛ puc thilɛ mi bi ga̱a̱c jäŋ cäŋ jäli kɛɛl kɛ gat dɛɛmbä. Ɣöö kuthkun ya ruacdiɛn lo̱k wɛ̈ɛ̈ nhɔk ni kuth ri gööl yɛ min yɛn ɛn thi ciötdun kam kam mi Uganda kɛn kuth guɔ̱cni tin kɔn mi yi rɔ tiɛɛr kɛ mi yi rɔ thiëëk kɛ kɛ yom in päl kɛ ni ji̱ pɛɛn. Pɛn ni näk ɛ kööpdu bi yath ni wi̱i̱ piny bi thɔr rɔ cuɔ̱ŋ nhial. Thia̱a̱ni cuak cuak kɔn kɔn te rɛydan yɛ mi la nɛɛn ɛ kɛn wanɔ. Ŋa̱ckɛ jɔthdan ŋa̱cnɛ lam mi lam nɛnɛ kɛ kä ŋa̱ckɛ ruac ruac kɔn kɛ kɛ. Mi yia ya riŋ yia rɔ go̱o̱r ni go̱o̱k ti kɔ̱kiɛn cäŋ a ciɛc kɛ go̱o̱k kɔ̱kiɛn jɔwdun ɔ ca lär yɛ go̱lkä. Ni danɛ ciɛ ŋa̱c ca i̱ wuc dee jiɛɛn ji̱n mi yi wä nyuɔ̱ŋ dit wä nyuur kä yi wä wi̱i̱ gaat dɛɛŋ kä Gäräŋ mi tuɔɔr ɔ a bä dit nyuur. Täämɛ ba i̱ wä lɛ luäk di. Kɛ ɣöö nyin kɔ bia kuec nɛ niɛnɛ bikɛ ben ŋäc yɛ. Dee bim ca cɔl ɛn te ri pa̱nyɛ kä kɔn, laŋ kɛ naath ɛ deŋ kanɛ kɛnɛ kɔn. Näk ɛmɛ ca näk ni gaat kɔmɛ wur mi yuarɛ dee bim tɔp tɛkɛ yat thi̱n kɛnɛ ji̱ ɣac ɣöö tëë kɔn ca rɔ̱diɛn mar kɛɛl ɛ kɛn tëë nak ɛ kɔk kɛn. Go̱r wä jɛ ɛn ɣöö bɛ thap ba ben nak kɛnɛ naath bɛ wä lar. Yɛn cɔk cɔk di lar kɔ kɔ nuäärä ti ɛn ni nak kɔn naath ɛ ɣöö ya gaat kɔn nɔ. Thil ci ɣä lät in tɔ. Thilɛ mi te thi̱n kuɔ näk nuäärä yɛrɛ kɛ wuɔ̱c weny juɔl la tuul ni ɛ tuɔm mɛnɛ dädiɛn bɛ la waŋ bɛ rɔ tuɔm tëëdu. Cuɛ näk jäŋä original kä Junub ɛ wur jäŋ. Canɛ kɛ moc buɔ̱m yanɛ kɛ kuay kɛn ni wi̱i̱dan kualnɛ te pinydiɛn. Mɛ ca raandiɛn nä min ɛ thaap. Ɛn ɣöö ba pär kɛ päl ba kä li̱w nɛ kɔn bok kɛ gaat kɔn nɛ kɛ tayarä kɛ canɛ ruac thi̱n. Ɛn yɛn te ni yɛn ɛ pɛn pɛn kɔrɛ kiɛn ɔ. Ba yɛ lu la̱th in. Yɛn diaal mäni ɛmɛ yɛ pul nan mi ya yɛ jiɛn ya cop ni kä Jubɛ ya yɛ kɔt. Mɔ dee yɛ pen wä bia wä kä kɔt yɛn ya man ɛ ŋa. Bɛ ca ni ni paw. Ruacni ti kɔn lar kɛ cikɛ Facebook Riek Bim ya thɔl ɔ bi wä puc ala wä go̱o̱r kɛ jɛ ba naŋ kä kɔt. Kä ca wä ba naŋ ma kämɛ cɔŋ wä kulɛ dui̱r. Kä ni wä yɛ thilɛ jiram ti yɛ lar thilɛ yio̱w ti yɛ cam wä Jinub. Dee te ni Doctor Joseph wä tɔŋ di kɔn lɛ gui yɛ ti yɛ tɛ ti yɛ cam kiɛn kumɛ. Kɔn ɛ wɛɛkɛ tɛ bel tɛ bel mɛ naŋ mɛ gɛɛth mɛ yɛ nyɔc ka yɛ lar Riek. Riek yɛ kä pen mɛ ni yɛ lɛ la kuɛth ɛ wäth ni pulɛ thilɛ cieŋ mɛ wä yɛ. Mi dee yɛ go̱o̱r kä ma kämɛ dee raw ɣöö ca ji̱ a bi̱em nɔmnä. Thilɛ tɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɛnɛ jɛ. Kuan a lɛ läŋ ɛ ja̱ŋ a dɛth wunä malɛ ithan malɛ a than ɛ dee ni woc. Salva Kiir Mayardit. Kuɔl Manyaŋ Jok Caw. Makuei Lueth. Gat ɛn kumɛ mɛ kumɛ dan gat. Dee na dee dilä näk ɛ nuäärä. Ti dee ram mi näk kɛ derɛ ben derɛ bä jal kɛɛl ni rɛy dhɔaar yɛ wanɛ mɛ. Ala ɣöö latdɛ ni ɣöö cɛ nɛy ti thin anä. Gat mal ala tha̱a̱ŋdɛ ni woc gat. Warɛgak dee gɔ̱r ni kä biël pa̱a̱m ya pi̱m kɛ kä tim ya naŋ. Ɛ jɛn i̱ ba lak dee cop ɛ ya Riek Bim go̱o̱rkɛ. Turu kɛ wec wecdiɛn. Nɔmɔ ɛmɛ wäk kä Riek Bim kɛnɛ tam inan in guecnɛ lɛɛr kä Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Kua ben wi̱i̱dan kä South Sudan wec in di̱i̱t in ka̱p kɛ wur mi yual ɛ Salva Kiir Mayardit. Nɛɛnɛ tɛ nɛy diaal i̱ ka̱c nhial kɛ social media nyal kɛ jɛ kɛn dɛ gar mi ya bi̱i̱dɛ wä rɛl kä parliament. Gueth ëë ciɛ wä thi̱n kä Uganda ɛ wa kuäärä. Na Yoweri Museveni wa ɛ lath kuäärä. Jäl kɛ gɔk gɔk a niɛnɛ, wä niɛnɛ Bul Tul, wä niɛnɛ Buthul, wä niɛnɛ Amulä, wä niɛnɛ. Ciɛ Buthul kui̱ lätdɛ ni latdɛ ni ɣöö nɛnɛ kɛn ji̱ Junub Sudan. Ɛ täämɛ mi ci ɛ kɛn ɛ kɛ yɔ̱a̱ŋ. Jiök ɛ naath ɛ kɛn ɛ dee gɔaa ni lɔcdun yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi cɔk ɛ wee nɛmɛ cɛ bi lät. Ɛŋu kuɛ nyin kɔ kuɛ lɛ wä thi̱n kuɛ kɛ lɛ wä kak cuɔ̱ŋ ɔ. La̱r inan in ca la̱r kä Uganda duŋ thil yɛn wä Uganda dhɔl ɛ South Sudan kɛ dhɔl ɛ law dhɔal in dhɔl ɛ jɛ nä puɔ̱nydɛ pa̱ny. Ciɛ la̱r mi gɔaa cɛ gɔaa. Buɔt di gac kua̱r mi pen kɛ kuäär ɣöö nɛnɛ derɛ wä. Derɛ ka̱m ni gat raar raar derɛ kuäär ɛ jiö wurɛ. Ca ji̱ pen ɣöö bakɔ ji̱ gaŋ kɔn banɛ loc jɔw. Ko̱mä yɛ thil li̱eŋ ka mɛtdan ni no̱o̱ŋ kɔn wanɛ bɛ dee lɛ wä kueerä kɛn kɛ naath lakɔ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m kä Uganda. Ɛ buɔ̱mdiɛn ni yakä ni Uganda dee a wäni ɛn pua̱ny nɛɛni tëë kɔn ɛ bä di̱t ni ga̱a̱c tëë kɔn kɛ ti dee kuäär gaŋ. Thilɛ dee mi wëë kɛ ɛn pua̱nykiɛn kɛn ɛ bä di ga̱a̱c ni kɛ da̱ŋ ŋuan in jäl kɛɛl yɛn in ka̱p kɛ jɛ kɛn ti kap kɛ jɛ ria̱a̱c jal kɛ biey ni kɛ gɛr kɛ bämbäth ni kɛ tin jäl kɛɛl kɛ jɛ. Dee bieyni kä wä rɛl jal kɛɛl kɛ kuäär. Kä na̱a̱r ŋuk kɛ wä ba wä te kɛɛl wä kuäär kɛ ya ruacdä liŋ. Ni min cakɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thok baap bɛ jiöönä kuäär ɛ kuäär wä yɛ liŋ rɔ min tekɛ adalɛ nɛy di pam ni ŋa̱c kɛ ganun kuäär ɛ. Mɛ ca lɛ lat ɣän ni can bi jal kɛɛl kɔn ɛ ji̱ no̱o̱ŋ kɛ luɔt ŋuk ken idan ba loc jɔw. Bi kuäär ruacdɛ liŋ ko̱o̱r ram mi nan ɛ jɛn tëkdɛ kua̱r ɛn yiëëckä tëk ɛn tëk ɛ gat ram mi nan min cuŋ jɔwdɛ. Jɛ ram ŋäc gua̱a̱r li̱ethdɛ. Jɛ ram dee kɔc li̱w ni jɛn mɛ ya wä nak ɛ kuäär mi lun wä ba ruacdɛ liŋ ɛ kuäär. Mɔ cɛ la rɔ̱ɔ̱n jɛ ni wäk. Pen yɛ ŋu kä South Sudan duŋ thil ɣöö ɛn ji̱ South Sudan kɛ yɔ̱a̱ŋ. Ma guul ɛn pathayɛ mi naan derɛ wä cuɔ̱ŋ ɛ yɛ kä social media. Aywa bottle ɛ ji̱ wur mi bum kɛ ɣöö ci mɛn ɛ lɛl ɛnɛ mi ten. Nyin nyuɔ̱n ni banɛ kɛ la̱th ni ba kɛ la̱th ni nhiamdan cɛrɛ kɛ ni banɛ muc ni kɛ ci jaak arɛ canɛ puɔ̱c kɔn Jinubin. Ma kac jɛn ma kac la̱ni ni tuk. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ɛn ɣöö dee yɛ ji̱ gaŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö kuääriɛn ɛn in jäl ɛn wanɛ mɔ. Tekɛ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö cäŋ cɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy tin kɔn ɛ la puɔ̱r kɛ yɛ ba mal kap ba juɔc ria̱a̱c mi nan ria̱th mɛ gua̱a̱mɛ tekɛ dha̱a̱mɛ tɔ̱ŋ ca ria̱th ba̱ny ni jɔk. Mä cɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö jɛn ɛ mä jiäkni gua̱a̱mɛ ɛ muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Mun ɛ wi̱i̱ kurthi kä mun ɛ yiɛ a mam bɛ muɔ̱ɔ̱n cakɛ yɛ ga̱ŋ ɛ kɛ nɛy tin kɔn tin kulɛ ja̱l kɛɛl kɛ jɛ. Mi lini wä cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛ ɛ jɛn wä nɛnɛ cakɛ dee jiö nɛnɛ wä yɛ rɔ̱dun. Gäk kɛ raandiɛn mɛ min tëë mɛ yäk kɛ ni naan ɛ can ba duay ria bi ŋuɔ̱nydɛ kulɛ wä gɔaa. Rɛy nɛɛni ti kɔ̱kiɛn ɛ kɛn in kɔn jäl kɛɛliɛn. Mä cɛ muɔ̱ɔ̱n ba kap ria̱a̱c. Ba juɔc duel wal wiɛ wä te kɛl kɛ jɛ duel wal. Mä wiɛ ɣɔr mä wiɛ ŋɔa wä ŋa̱c ba bieyni kɛ tin yɛ la cow gɛr ba puɔ ba ruc gɛr ria ba nyɔk käp raar ba la rɛy ria̱a̱c. Dee kulɛ wä gaŋdɛ Uganda mä wiɛ kulɛ wä muɔ̱ɔ̱n muthul a lemunu. Min di̱t ni jɛn ɛn ɣöö mëë cia yɛ nɛn ɛn ɣöö ca pen ɣöö nɛnɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn wä thi̱n. I̱ ba kɔ a rɔ̱th ruk kɔn. Bia kuäär jiöm i̱ ya kɔ pen wä banɛ loc jɔw. Kɛ ɣöö kɛnɛ Yoweri Museveni ɛ raan kɛnɛ däman kɛn tin kɔn tin gaŋ kɛnɛ jɛ kuäär kä South Sudan kɛ kɛn tin tekɛ Yoweri Museveni kä kuäär kä Uganda. Thilɛ mɛ dee cäät nɛ jɛ ga̱a̱ŋ. Thilɛ mɛ dee cäät nɛ jɛ ga̱a̱ŋ mɛ dee wee wurath nɛ kɛ ɛ kä cuŋ. Thok ba a la riɛk mɛ derɛ wä lɛr kä Uganda kä derɛ wä lɛr kä Museveni. Kiɛ dee wä lɛr rɛy ni kɔn jäl kɛɛl kɛ jɛ. Cɛ dee tuɔɔk. Mi luni wä mëë ca yɛ jiö nɛnɛ gaarɛ ni nɛy ti ca wä go̱o̱r kuäär ba kɔ gaŋ a kɔn. Bia jiö ni kuäär ca kɔn lo̱k. Luɔ̱cnɛ jɔw. Bia riecdun cɔl bia ri luaŋ ria̱a̱c bia luny South Sudan kɛ ɣöö nyin buɔthni ti nhɔk rɔ̱ wä lär kɛ wi̱i̱dan jiäk kɛ ɣöö ba kɔ la̱th wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Guɛɛr guic path a mëëdan ɛ ta̱nɛ thi̱n. Ma kä jɛn ci cia dual ga̱a̱r. Ɛmɛ go̱o̱r muɔc ca̱a̱p ɛ niɛn ɛ bä tɔl wä niɛn ɛ bä mɛ wä niɛn ɛ. Ɛ cuɔ̱ndun ɛn ɣöö cia yɛ dee ba̱ny wi̱c cäärä. Mä wëë wä muɔɔn kɛ yɛn la wä muɔth wä thi̱n ɔ. Bɛ dhil ja̱l kɛɛl kɛ yɛ kɛ ɣöö mi wëë muɔ̱ɔ̱n bia naŋ duel wal. Mi wa yɛ wä dhal a wä ria̱a̱c bia kap ria̱a̱c. Bia bieyni kɛ wä gɛɛr gueth in cɛ muɔ̱ɔ̱n thi̱n. Latdun. Lakin kɛ wä ŋa̱c jɛ kuäär mɛ ruɔ̱ŋ ruɔ̱ŋ mɛ ciek kɛ ni nan. Gɔaa ni ɣöö bia kuäär Uganda bia di̱t yɛ lar ji̱n bɔ di gaayɛ mɛ bɛ dɛl dee lɛ wä teni ji̱n cɔk cɔk ni ɛn ɛ ɣän wur mɛ bum. Kuäär jiök kuäär ɛ mɛ ni̱n bek kɔ wut ɛmɛ mɛ ni ɣöö bia ɛ wä gaŋ ala yɛn bakɔ lɛ ja̱l kɛɛl kɛ jɛ kɛ luɔr ŋukä bakɔ lɛ wä South Sudan. Cɛ thuɔ̱k bia kɔt bia wä Jinub bia wä Jubɛ. Go̱o̱rä gɔ̱o̱rä ruac ɔ. Mɛ la wä nɛy ti liɛŋ. Kɛ ti jiac jiac kɛ pathayat ti thilɛ mɛ päär kɛ kɛ mɛ bikɛ coth. Gat kɔn puɔ̱c wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn. Kä ŋot dɛ mɛ gaŋ kɛ jɛn ɛ thi̱n mi wee ŋäämi thok guɔ̱ŋ wanɛ ba wa ya ya ya. Kuäär Thudan ɛ kuäär South Sudan ɛ kuäär mɛ gɔaa. Wec mɛ tekɛ mal. Kä cuc gaat kɛ ɛn kɛnɛ ti tekɛ cu kä tekɛ cu mal ɛ Thudan di. Ca yio̱w ɛ duɔl kɛ bɛŋnä ca go̱o̱rä kɛnɛ nɛy ti ba kä luäk ba kɔw nɛ bɛl ba nɛɛkiɛn wä gi̱i̱th gua̱th bi capkiɛn nyuur martanä. Ɛ thaap ɛlɔ̱ŋ mi wek wi̱i̱ yɛn ti kɔn wek dhɔran wanɛ mɔ. South Sudan ɛ jɛn ca bɛl. Kä bɛl ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ji̱ United States America ca na ja̱a̱k kɛn kɛ ni̱n ti pay wä. Tɛn i̱ ria jäk rɛy wec ɛ kɛn ti ca wä jiök go̱o̱r kɛ wä mal ëëdan ëë ca lar kɛ 2008, 13. Bɛ gɔaa ɣän ɣöö nɛnɛ banɛ 2018. Bɛ gɔaa ɣän ɣöö banɛ parliamented. Wut ɛmɔ mëë cia no̱o̱ŋ rɛy wec yɛ cua Riek Machar kɛnɛ nɛɛkɛ bäkɛ kɛ mal. Cia käp ko̱o̱r mi derɛ wer ɛ kɛ luɔ̱ɔ̱r. Kä car moc thil imu kärɔɔdiɛn. Tekɛ kɛɛl kɛ jiɛcdiɛn mëë no̱o̱ŋ kä yɛn no̱o̱ŋ kä kɛ mal. Täämɛ mi ɣöö bia loc mal ɛmɛdan. Bɛ gɔaa ɣän ɣöö bia nɛy ti bia kä loc. Ca nɛy dee kɔn dee ca ja̱a̱c United States ca kä lo̱k. Mëë ci United States loc jɔw cɛ gara̱a̱r ɛ wä ka̱m raar. Cɛ wä South Sudan ci ka̱n nɛy dee ca na liŋ. Täämɛ bɛ gɔaa ɣän ɣöö banɛ nyinkiɛn diaal in te kɔn mänɛ passport nɛ kiɛn ba ka̱m cuɔ̱ŋ ci bi ja̱l. Ɛ mänɛ cɛr katkiɛn in te kɛɛl kɛ kɔn ɛ wanɛ thil mɛ ba pär kɛ bëë thi̱n Kä thilɛ ba naŋ raar kɛn thi̱n. Köma lɛ dan cäŋ ɛ ca kä miɛt ëë dee kä juɔc raar ɛ rëë buɔläkiɛn. Cuɔ waknä kɛn diaal cuɔ kɔn cɔl kɔn diaal cuɔ yɛ nhɔk ɣöö banɛ wä nyuur malɛ diɛn. Cu ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn täämɛ min ya̱r ciɛ ya ŋa̱c ɛn ɣöö ca nɛy tëë kɔn tëë go̱o̱r kɛ kɛn tëë la pua̱rkɛ kɛ kɛ ko̱r. Ɛ ca kä naŋ ɛ mal ciɛ wä cuɔ̱m ni tetdiɛn ca pa̱l ɣöö ba ŋuɔ̱t tëë diaal ɛ kɔn ɛ ba kä däk. Dee ku la nɛy ti dee lɛl likɛ nɛy ti cɛr kɛn tɔ. Min luni ɣöö canɛ kɛ sanction ca passport ni kiɛn ca kɛ sanction cikɛ lät. Ci duɔ̱ɔ̱r jiääk. Ɛn täämɛ ya warɛgak ni lɛ bɛ nyɔk gɔ̱rä kɛn jiök naath kɛn ji̱ America ni kuec kɛ ŋɔak kɛn. Ɛŋu dee warɛgak ni kɔ kiɛ dee passport ni kɔ kiɛ dee cɛr kat kɔ ti la wa yio̱o̱k kɔ tɔ̱w thi̱n. Dee kä di̱t lɛ käp cuɔ̱ŋɔ ɛŋu? Kui̱ ŋuandiɛn ɛ ji̱ America ti. Kɛn cikɛ yɛn ɛ ŋa̱c yɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ëë ca kä miɛt ëë nyieeny kɛ kɛ riëë buɔläkiɛn nhɔakɛ ruaacni ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ram mi ci ca ben kä kɛ mɔ ca nɛn ɔ cuɔk moc welcome ni kuäär Kuɔth. Pope Francis wä moc welcome rɛy wec cuɛ cio̱kiɛn wä ciɛm ɛ kɛn ca mal nhɔk. Ɛn täämɛ mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci dhɛɛm ɛn maar rɔɔdɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon go̱o̱r jɛ cop kɛ Jubɛ. Kalath. Ciɛ wee thuɔ̱k ca ɣöö an ɛ luaak kɛn. Ca rɛy cieŋ nuäärä mɔ yo̱o̱ warɛgɛ liw yɛ päw ca kɛɛr ɣɛ liw thilɛ mɛ gɔaa thi̱n. Ca pal i̱ ɣöö kɔn i̱ yiëë ram mi bäk ca ruacdɛ go̱o̱r South Sudan bɛ rɔ kum rɔadɛ tɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ ŋuɔ̱tdä tɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ ŋuɔ̱t luɔc thi̱n. Takɔ lua̱ŋ kɛ ɣöö bakɔ kuany kuany kɛ gua̱thdɛ. Takɔ lua̱ŋ kɛ ɣöö bakɔ däk kɛ gua̱thdɛ. Yɛ te nɛy ti rɔ̱k rɔ̱ak ti ya yo̱o̱ mat kɛ kɛ yɛ ta̱a̱ mi te ɣɛ thiin kɛnɛ nɛy ta̱a̱ kä ji̱ Middle East ti yɛ yo̱o̱ mat kɛɛl kɛ kɛ yɛ ta̱a̱ mi te däp bi yakä jiö ba yɛ moc kɛ support mi go̱o̱rɛ yio̱w ba yɛ moc kɛ financial ba yɛ moc yio̱w bia kuanydun kuany. Yakä wi̱i̱ tin diaal in kɔn dee tëë la nhɔakɛ kɛn mëë thil ɣɔw mal cakä yo̱o̱ ga̱r raar kɛn ɛ te di. Kɛ kɛ nɛy ti lar kɛ mal kɛ South Sudan kɛ nɛy ti tekɛ ni ken ni ti kuɛl ɛ bɛ nhɔk walɛ ti. Cäŋ ëë yia guiy ca yɛ ruɔth rɛy ŋɛŋä rëë buɔläkun. Thilɛ gua̱a̱k cia do̱ny ciöök ɣɔw te mal. Ɛn täämɛ in ya ŋa̱cni jɛn ɣöö cia rɔ̱dun cie ya dhɔn nuäärä thuk ɛ däk kɛ liw. Cia yɛ wee thilɛ ɣɔw mal. Ruac politician ni kun thilɛ kɛ̈ mal ɛmɛ cakɔ ya liŋ ni jɛ ca yɛ kui̱ni ɛ mal thilɛ mal mi ya kɔc tuɔɔk kä Jinub. Tamam. Gɔaa. Mi luni ɣöö cuɔr nɛy ti kɔ̱kiɛn cuɔr kɛ lɛl ɛ bɛl. Kɛ ɣöö yɛn mi cia da̱k kɛ naath cia nɛy ti kɔ̱kiɛn pen ɣöö bikɛ tekɛ thöt kä yɛ. Mäni kɛn bä ba yɛ pen ɣöö bia tekɛ thöt kɛ kɛ. Kuɛ kɛ lɛ gɔ̱a̱r warɛgak kä ya ŋɔak kui̱. Kä kɛ yɛn kuec ŋɔak tɔ. Naath bia ruacdiɛn nhɔk kɛ ɣöö cia te riɛk mi ci riɛkdun thil ciɛ mi cia thil riɛk ɛn te di̱t. Bɛ ŋot kɛ mä ga̱a̱k kɛ ciakɛ go̱o̱r. Kɛn tɔ̱n ya ɛ ku moc riɛk tɔ. Kɛn tɔ̱n ca yɛ ku moc riɛk tɔ. Ala ɣöö gɔ̱a̱rɛ warɛgak ni nyuur kɛ gɔ̱a̱rɛ warɛgak ni kä ji̱ United States kuec kɛ ŋɔak kɛn ɛ ŋut dee nyin kɔ ka̱p cuɔ̱ŋɔ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Kä politician ni kun cäŋ ëë ruac kɛ kɛn dikɛ Jinub. Kä kɛ nɛy tɔ mëëdan tekɛ tet malä. Guäth ëë ya yɛ miɛt wëë yɛ kili thuk kiɛ töl kɛ South Sudan ni dan ca yɛ miɛt ni ca yɛ ŋa̱c ɣöö yɛ thia̱a̱n ɣöö ba yɛ juɔc raar. Cuɔrɔ kɛ cɔl wi̱i̱ diaal ëë kɔn ɣɔrɔ wä gat ɛ gɔaa ɣöö bi ɣɔw te maar. Ba wä mal ba ɣɔw tet gɔ ba kɛ käp kɛɛl. Malɛ mi di̱i̱t. Malɛ mi gɔaa kuëë nhial. Ɣɛr Kuoth Nhial malɛ mi di̱i̱t. Ɛn täämɛ min yia yɛ ŋa̱c yɛn ɣöö cia rɔ̱dun cie yia cuɔ̱ŋ ni ɣöö ciökun da̱ŋ wan. Ɛ wuni ciɛ jɛ. Ɛn ɛ guɛy jɛ mɔ cuɔr ɛ ŋäcni ɣöö ɛ jɛn thuɔɔdɛ ɛn ɛ mɔ ci Riek Machar te luaak kɛn gaat kɔ tɔ̱tɔ̱ yaŋdu mi biakä näk bä ŋot ɛ mi wakɔ nhiam bakɔ ti kɔ̱kiɛn biakä nɛn kiɛn Jinub. Mi la liɛŋɛ kɛn ti̱ti̱ jɛ wäk lɔcdun ɛ gɔaa cuɔr ɛ ŋäcni ɣöö wec nuɔ̱ɔ̱rä cɛ surrender. Kumɛ ɣaac ɣöö te walɛ näk kɛ thi̱n yɛ kɛ ta̱a̱ min tekɛ walɛ wala yɛ rueecdɛ ca kuany jɛn ɛ lätdɛ te ti pa̱nyɛ cuɔr ɛ ŋäcni jɔth thip many tuil kɛ ruaadɛ ta̱wä nɛy ti kɔ̱kiɛn ta̱a̱ lätdɛ täämɛ. Ma päth ɛ nɛ kɔ diaal kɛnɛ lätdɛ. Wec nuɔ̱ɔ̱rɛ nɔ ɛn jɛn i̱ ya nɛn yɛn mi rɔw tuɔɔr rɛy lɔkä. A yio̱o̱t bɛ rɛ thuun bɛ lɛ tëk in täti. Pa̱a̱n gak ji̱ kɛ̈ɛ̈n in diaal kɛnɛ gui̱. Thilɛ kuany ma kuany ŋäc ciɛŋ gua̱a̱r. Na̱a̱n rɔɔdun kua ɣöö yɛn larkɛ ca guɔ̱r pɛn ram mi duɔ̱ɔ̱yɛ kuɛ nyinkun lat. Kä ŋa̱c jiɛn ɣöö ti̱ti̱ ŋuɔ̱n ɛ thi̱n. South Sudan mi kɛrɛ kä nɛy te luaat mi kɛrɛ kä lony thil ɣöö mal. Guɛlɛ näk ni kɛ bä thil ɣöö mal. Guɛlɛ lony ni kɛ ɛ jiɛn ɔ bi mal kulɛ ben ɔ. Gul te ni kɛ luaak ŋot ɛmɛ mal cɛ bäk. Ɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn nhɔk ɛ ɣän ɣöö banɛ bɛ ciɛɛl kɛɛl kɛ yɛ kɛ Nuäär mal mi gɔaa. Yɛ liɛŋ kä diaal tin ciaŋ ɛ ben guɔ̱ɔ̱r ɛn wanɛ mɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ruac yɛ kɛ ta̱a̱ min ci jiɛɛn kɛ Taban Dɛ̈ɛ̈ŋ ci wëë jɛ dhɔr. Ɛ ɣöö Taban thilɛ mɛ ci ni tuɔɔk kä jɛ. Ɛ gua̱th ni to̱ri dɛ jɛn ɛ pur. Ruac yɛ kɛ wur mi cɔal Riɛk Bi̱i̱m tɔ̱ mi ca thɔl lɔ buɔ̱ɔ̱c ji̱ a Bi̱i̱m nɔm te ca nɛɛkiɛn nä. Ɛ ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ guäth luɔk ɛn wani. Ruac yɛ kɛ South Sudan mɛ pɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛ lo̱w ɛ ruac nä nɛɛnɛ tin kɔ̱kiɛn mɛ ca jäk kä naath ɛ mal bäk. Jiɔ naath thil ɔ mɛ cäp cɛ go̱o̱r. Kä mɛ ca lɛ ka̱k cuɔ̱ŋ wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn. Bɛ ji̱ wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn bɛn. A jɛn a tɛy cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ guɛc rɔ yɛ pɛl kɛ wa mi pɛl i̱ dɔaar bɛl ɛ ji̱. Täämɛ ji̱ South Sudan ca ŋɔaŋ ŋäc ɛ kɛn. Kɛnɛ ɣöö kɔn kä Khartoum ba wä nyuur in walɛ kɛ ɣöö UN cɛ kɔ cɔl ɛ jɛn ca gäy ɛ ji̱ wec in wanɛ ba kɔ wä raar. Ɛ jɛn bɛ kɔ moc kɛ riath ba wä naŋ dhɔra. Kɔn nɛy tëë cakɔ duɔth in wanɛ ɛ jɛn ba kɔ jiɛɛn ba kulɛ wä nyuur thi̱n cɔl kɔ 30 diaal tin te kä Khartoum kɛ ɣöö banɛ wä nyuur in walɛ kɛ 41 banɛ nyin kɔn wä kuɛn ca̱a̱r. Duŋ pek kä ɣöö ca kɔn jiö banɛ wä ciɛ jɛn mɔ riɛw. Riɛk kɛ gaat kɔn tin kulɛ duɔth kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tin dee ruac ciɛ kɔn 30. Kɔn 30 thil kɔ duɔ̱ɔ̱r. Nɛnɛ la ta̱wä wa ta̱wä wanɛ kɛ tetdiɛn. Mi ca kɔ jiö bia wä ba wä. Ɛ jɛn ɣöö kɛ kɛn nyin kä tin ben ŋäraar kɛ yɛ kɛ Nuäär mal mi gɔaa kɛ run waŋ kɛ ɣöö yɔw canɛ bi lɛ ji̱. Wee wä cɛ gua̱a̱th mi lɛp ɛn online. Bia tin wakɔ lɛr ɛŋuani bia kä wä liŋ ni walɛ. Kä wa wä thiek gua̱a̱th kä bɛ yo̱o̱ thur kɛ video mi wa wä thuɔ̱k thi̱n bɛ jakä yɛ. Mi wa wä thilɛ ɛn bi̱i̱th ni wanɛ mɛ. Ɛ kɛn tin kɔn in ba bɛ nööm ni yɛ kɛ run waŋ kä Nuäär mal mi gɔaa kɛ kɛn ti ciek kɛn tɔ. Bia te mal ɛ Kuoth Nhial a puɔth yɛ Nuäärɛ mal mi gɔaa.